Matamgi Manipuri Wari channel asibu tambiriba khwai pumnamakpu taramna ukjari ngasi sum hausagum Matamsigi Devdas 35 suba tangkak amok puduna lakjari mayam punna taminarasi Nungshi thilakliba thongi makhol adu tabada mamai phatnon khatli Angela pakhatna chinsilakli Nungsia kaidorge kaisu tawde se hawalo haiduna hawgatpiri aduga phamungda phamhalli Angela na tapna kaidorge manga songniro kaisu tawde haiduna mapidu taithokli Angela nukmi tawaduna hoida nong fadok su khana to nungshina ba hengat pane nungsi Angela da yengbuta maging lakli Angela sorma sang hondok lak hairakli nungse lanthoi bagi thamoi se masak khangna ba hotno aina haise nang amadi lanthoi bagi marida aina ko thingjin bane haina di khanganu ko aide nangbo aige hek pukminaba itin inaun haina khallini nungshi kari su khumda adumang tumin phamdana lei Angela na nangondagidi aina hena khanglamgani lanthoi bagi maram maong matawde hoi nanga manga thingnabadi nangna halamba yai aingondagi yengo nungsi nupa makhoina nupi akhoi gi damak nungsina khongpham chetna de piri base nupi akhoi gi lebak phawa haibado oide natra nungsi Angela gi wa duda tumin tari nangidi nangbo sok yamna nungsi jaba mana nanakte ichau leptuna leire magi nungsi base nafamda piraga leire si phawba nang lokshin bhaidusina kaiga nungsi marau leina noklaga machina solakli anai bu nungsi ba Angela nungsi gi wahai do da khangle lanthoi bana ma bu nungsi haibase thajaba ngamdre haiba Angela so angang mukti na tawana nungsi na magi mapamda lana khalliba du khangi adubo ngasidi lanthoi ba amadi magi wari lidu na khanghalagi haina khalli mahangna yumsidagi chatringai darban wangma da leptuna leinariba thamoi anisi punsillamlagi haina khankhri nungsia aisha khangi nangna ayamadi lanthoi ba khoyani gi marakta aran mamit yenga mana yengla haido nungsi ngakne Angela deng lekli adadi lali nungsi ayamadi lanthoi ba khoyani gi marakta supna tangi marup haiba singnaba lipun gi mari do natana atay to marim ta laiti nate aina khoi ani da karishulana khanba laiti Angela nanga dumai haido ado lanthoi bana nangbu khanjarakpa nang manung si jarakpa sitine malem da phawriba Romeo Juliet gi phawba helin hainingai di madudo magi aron ba mai khomne ado asingmani haina khanganu Angela marau leirap nolakli thajaba haiba wai se yaudawade karamna yum panminagane karamna suksang laba punsilambi se chitminaga dawri mano Angela masidane aina lanthoi bagi maramdane manung yongna khangbase nangondagi da aina helamganin haise nusi khara warong na hairakli ai goiba maram haibase ai isana haidredi karamna to pamina khangane ai bu muna khanghan gi haiba daragadi ai ngi maramda ai isana haiba mathau dadabra apangbi wahang yaudaba paukhumbu leigadro kai haino duna ain haidine nang bulan thoibagi maramda khangningba phawrokdana hangkibagi yawkhraba nungshi nakli to adoi meeting duna takpadine hangkiba leite sinadro nangna khangne sena supna tangi mapan thongi mitna yengbada uba ngamliba kharada adu khaktani natra mai thongyam mi haise sumain tongnabane nungsia nangbu kaino asuk yam panglisiba aigi iral haibase mayeng tadanaba mapuina cheksana thamgadaba natro lanthoi base nangi naralni nangi khudingmakni nangna mabu cheksandrabadi kari oirakanina aise magi ne khanma ngamdabana natra magi wari aigi phamda haidrise ai chakjare insang nga thongi sige wasibo thengnaba laiminarba miyoy mada hekta hayabra maga janaba wahang hangbagi khumlakpa natro hangu hayo nangna khangma maramdo hainingba wado dongdong hayo mai maphamda wana soidana khumlakani hairakani warido adudinati mina hangdanabu
ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯉꯥꯎꯕꯤ? ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯇꯝꯅꯤꯡꯕ ꯇꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯈꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯑꯁꯤꯗꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯈꯔ ꯀꯦꯁꯤꯜꯂꯨ, ꯈꯣꯟꯒꯗꯣ ꯈꯔ ꯅꯧꯊꯔꯒꯅꯦ ꯋꯥꯗꯣ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯦꯊꯔꯛꯑꯗꯧꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯁ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯉꯦ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤꯕ? ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯈꯪꯗꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯅꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯛꯁꯦ꯫ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥꯗꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯤ ꯉꯛꯅ ꯀꯩꯑꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯧ? ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥ ꯈꯨꯝꯗꯦ, ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯂꯩ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯤꯗꯨꯗ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥ, ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯥꯒꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯐꯣꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯔꯣ? ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯅꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯂꯤꯌꯨ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥ ꯃꯄꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯁꯛꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯉꯛꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯩ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ? ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕ? ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯂꯣꯠꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯨꯕꯣ? ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯪꯉꯦ, ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯑꯣꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅꯕ? ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯣꯏꯕ? ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯔꯕ ꯎꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯤꯟꯃꯛꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯂꯤꯕ ꯈꯪꯍꯟꯕꯗ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯅ ꯊꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥ ꯀꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯔꯞ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯑꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯁꯦꯡꯂꯕꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯕ? ꯑꯩ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯃꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯂꯩꯍꯧꯅꯕ, ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯐꯪꯍꯧꯅꯕ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥ ꯀꯞꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯤꯅ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯞꯅꯈꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥꯗꯗꯤ ꯌꯦꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯩ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥꯅ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯪꯍꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗ ꯅꯪꯅ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯈꯤꯅꯤ, ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯗꯣ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯅꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯣꯠꯄꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯉꯛꯅ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯅꯐꯝꯗ ꯂꯤꯔꯒꯦ, ꯇꯥꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯔꯣꯕꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯔ ꯂꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ 12 ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯕꯦꯡꯒ꯭ꯂꯣꯔꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨ ꯄꯨꯡꯍꯣꯡ ꯍꯣꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯕ, ꯐꯥꯒꯤ ꯖꯨꯒꯥꯏ ꯇꯧꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯨꯡꯍꯣꯡ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ, ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯕ, ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯑꯆꯤꯛꯄꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ, ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯂꯩꯕ, ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯆꯠꯄ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯖꯦꯟ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯗ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁ ꯃꯦꯅꯦꯖꯃꯦꯟꯠ ꯇꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯦꯗꯃꯤꯁꯟ ꯇꯧꯔꯦ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ꯫ ꯔꯣꯕꯤꯟꯁꯨ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯑꯦꯗꯃꯤꯁꯟ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥꯅ ꯑꯣꯏ ꯑꯩ ꯍꯦꯔꯣ, ꯅꯪꯅ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁ ꯃꯦꯅꯦꯖꯃꯦꯟꯠ ꯇꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯅꯣꯂꯦꯖ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯟꯗ꯭ꯔꯣ, ꯄꯥꯝꯃꯨꯗ꯭ꯔꯥꯕ? ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯗꯧꯅ ꯀꯣꯛ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯟꯕꯤꯕꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯕꯨ ꯃꯝꯃꯤꯅꯦ꯫
ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯆꯒꯠ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯅꯨ ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯁꯨꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯎꯒꯦ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯁꯤꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯅ ꯉꯥꯎꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯁꯛ ꯏꯐ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯈꯤꯠꯇꯗ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯆꯥꯖꯅꯤꯌꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯏꯁ ꯐꯨꯕꯤꯔꯣꯅꯦꯍꯦ ꯁꯦ ꯐꯨꯔꯣꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯥꯠꯂꯣꯕꯁꯦ ꯑꯁ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯔꯨꯞꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥꯁꯨ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯒꯦꯠꯐꯝ ꯊꯩ ꯔꯣꯕꯤꯟ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯛꯂꯤ ꯔꯣꯕꯤꯟ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯀꯥꯏꯅꯔꯕ ꯃꯄꯥ ꯃꯔꯤꯅ ꯍꯟꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯈꯟꯖꯕꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅ ꯆꯠꯍꯟꯒꯗꯕꯗꯣ ꯂꯃꯈꯥꯡꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥ ꯌꯥꯝ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯁꯤꯖꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯈꯜꯂꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯋꯥꯍꯜꯂꯨꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯆꯩꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯔꯒꯦ ꯄꯥꯡꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥ ꯃꯈ꯭ꯌꯥꯠꯇꯣ ꯌꯨꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯠꯀꯦꯅꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕꯁꯤꯗꯤ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯩ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯒꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯀꯩ ꯂꯝꯗꯩꯅꯣ ꯂꯝꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯂꯗꯤ ꯑꯃꯁꯤꯅ ꯀꯍꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯥꯎꯔꯤꯁꯤ ꯉꯥꯎꯔꯣꯏꯅꯦ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯦ ꯃꯌꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯡ ꯁꯦꯄꯤꯁꯤꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯇꯥꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯝꯇ ꯂꯦꯝ ꯊꯥꯗꯝꯅꯦ ꯍꯟꯗꯛꯅ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯗ ꯇꯥꯔꯕꯣ ꯔꯣꯕꯤꯟ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯣ ꯁꯦꯡꯗꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯐꯥꯀꯤꯗ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯃꯛ ꯆꯨꯝꯂꯤ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯃꯌꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯔꯤꯁꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯄꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯔꯤꯁꯃꯥ ꯕꯦꯡꯒ꯭ꯂꯣꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯔ ꯑꯕꯣꯟꯕꯨ ꯀꯤꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯅ ꯂꯧꯅꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯔꯤꯁꯃꯥꯅ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯄꯥꯝꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯁꯥꯗꯦ ꯑꯔꯤꯁꯃꯥ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯄꯤꯔꯣꯏ ꯈꯣꯡꯗꯥꯐꯝ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯃꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯊꯥꯞꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯦ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯑꯔꯤꯁꯃꯥ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ आप मणिपुर से आया है ना लंथोइबा खुमदे ममाई लेथोक्तुना मपीदु तैथोक्ली क्या हुआ जवाब क्यों नहीं दिया बोलो ना मेरे नाम है अरिश्मा और आपका नाम मुझे दोस्ती करो ना प्लीज लंथोइबा पोखुम सुम्पी पिरक्ते अरिश्मा नुकमी तौरगा हाइरक्ली मैं तो मणिपुर से आया मणिपुरी लोगों को बहुत बहुत प्यार करती है जो इसलिए मेरी दोस्त बन जाओ ना प्लीज लंथोइबा सुम ngang बहन में लगतना साउंड हाइरक्ली क्यों मैं तुम्हारी दोस्त बन जाऊं इसकी वजह है क्या हमारे स्टेट में लड़की लड़की से दोस्त बन जाती है लड़का लड़का से दोस्त बन जाता है तो इसलिए मुझे दोस्त बनाने का काम मत करो ना
Samchatum Asumna Hiramlaga Lantoiba, sound Hogatuna Jetki Arisma Lantoiba book Bama Poklubana, Lantoiban Hiram Liwado, Karisu Song Poklamdi. No Malantoiba, Magika Tona, my other lip to the later me. Angela Chunalaga correctly. Lantoiba Lantoiba Mamaido Palate correctly. Makada Mayam and Mungai do Lehori. Gagin Hage. Jack Jabagini, La O. Nasidi, a jar again, Hibiru Angela. Gadorga, Corridors, Jogla Gadorga. Janindre. Asumna Hiram Laga, Tonarum to my lation cree. Hoi, a hag. What do Hiram Laga talk it away? Angela Mulantoiba ding laga. Lantoiba Muxum, my late Torotuna, Angela ding lagly. Nang Sao the song no one tiger. Sauri, Hirogino. Arismado, Pasapasa Tim Lagalino. Lantoiba Gagna. Ganano. Ganano is my day. Nasainang on the Wari horrible no bidone. Oh. Mahong Matawani, Nankarchik Suluko. Mana kan kiba passing say, Marai Bakti Hido Duni. Mahangi Mapani, Raban Haido. Aduna, Mana Kari Hayak Valera so, Pasanatium Naga Tamuko. Hangunugo. Aiding hungry. Mana Saurum to the Perdoni. Saurum Nadi, Mapada Hiragane. The passing do, Laknin Hivaniko. Lantoiba no fit Duna. And on the Karido Wungido, Ying Daridana. Lantoiba, no wonder my Singanago, Patti. Hoi. Other day Chotlego. Lantoiba Madi Robin, Angela Yum the Labani. Angela, Mama Pagi Matapok Chabi, Matanupini. Robina Madi Angela, Jahi Ahumari Rum Parakli, Nusina Jarakba. Mapa so Yamna close on a loina rugba, picklinging in Marupni. Maramaduna, Anganganisi, Mahita Malur Matung, Luhong Bahiniana Duna Lady Bunny. Robin Gimama Padi, Canada the lady. Asumna Matam Haukibana, Lantoiba Samagi Tamliba, Mahi Aduki, Arabe exam Pirami. Asuna Jahika Lunarak Banara Kandi, Angela, Lantoiba, Pazana Luinari, Marup Amago. Karishu Koinada, Warita Tokta Sentano Duna Lairagli. Arismaso, Angela Nakanamana Ganu Haibadagi, Lantoiba Namabu team Duna Tamcre. Maraxida Angela, Masa Sontaba, Masanungai Tabahenman Badagi, Lyric Tamato Han Krabani. Robin so Dumangai, Emma Matamnaga, Tamkibanat Tabana, Mahimapung Padring Tokri. Lyric Laisho, Ningjang Basi Ubada, Lantoibu Angelagi, Mama Mapana, Lyric Tambada, Asuki Matik Mating Pangi. Robin ni Mama Mapaso, Adumangai, Lantoibu, Yamna Luna Doje. Asumna, Pinelag Jamlurak Baduda, Arismado, Tiamdra Tambaya J. Lantoiba the Luhong Lasikan Hairari. No Malantoiba, University the Gitorak Bada, Arismangai to the Lairami. Arismana Lantoiba Sauna Kaino Aigi Babana, Nang Unai Hai Lantoiba Ngakna Garige Arisma Ikainung Shian and Hairakli Nanga Aiga Luhong by Wakanase ye. Sadaf, Garigi Luhomba, Nangam Angela Ide. Nangaiga, Karambachahida, Garitada, Nusira Kayo. I didn't go friend Amani Haina, Kandana Sumla Nabibani. Nangdi, Wakaliam Hengina Kalamena.